Enw fi di Alun dwi'n 19 a dwi'n dod o Carog yn y Corwen. Fes i'n ysgol y Berwyn yn Bala a dwi'n astudio ffilm a Saesneg. O'n i isio rhywle sy'n eitha agos i adre a o'n i isio aros yng Nghymru yn y gwybod hynny. Ond yn y diwedd nath o ddod lawr at y cwrs gorau a yn Bangor nes i sylweddoli mae'r cwrs gorau oedd yn Bangor. So. Swn i'n dweud bod o'n lle da ar gyfer pobl Cymraeg achos mae yr iaith yn cael ei hybu bob dydd. Swn i'n dweud bod mae pobl yn pwysleisio fod cwrsiau ar gael yn Gymraeg a bod yr iaith Gymraeg yn cael ei siarad bob dydd yma. A mae'n nifer o bobl yn y staff yn y Prifysgol yn siarad Cymraeg a bob peth. So, yndi, swn i'n dweud. Dwi'n byw mewn neuadd preswyl, dwi'n byw yn neuadd John Morris Jones a mae'n brofiad gwahanol i fyw adre, mae'n sicr. Gorfod bod yn annibynnol a dwi wedi gwneud lot o ffrindiau a mae'r neuadd John Morris Jones yn dda iawn am wneud gweithgareddau Cymraeg a cyfarfod lot o bobl a mae wedi bod yn braf iawn. Dwi wedi ymuno â cymdeithas student cut films o ran yr ochr ffilm i'n nghwrs sydd yn cyfarfod i ddangos ffilmiau neu trafod ffilmiau neu creu ffilmiau os da ni angen wneud neu jyst mwyn wneud o ran diddordeb. A dwi hefyd yn perthyn i côr JMJ yn y neuadd sydd yn perfformio i nifer o bobl ar draws Bangor a mae'n brofiad hwylus iawn. Nes i ennill ysgoloriaeth mynediad mwyn dod yma ac o hynny'n help mawr. Mae ennill ysgoloriaeth yn sgafnu baich ar rwy'n pan nhw'n dechrau yn y Brifysgol ac yn helpu nhw setlo well, dwi'n meddwl. Swn i'n dweud mae uchafbwynt Bangor hyd yn hyn ydy pasio'n exam a'n traethodau a wneud yn dda yn nhw, felly dwi'n gwybod bod fi'n gwneud rhywbeth yn iawn yma. A hefyd wneud ffrindiau a gwybod bod fi'n gallu bod yn annibynnol o ran prynu bwyd, pethau bach fel e. Maen nhw'n deud wrth rwy'n bod nhw'n gallu gwneud o a bod nhw'n tyfu fyny sydd yn reit daunting, ond ie.